Pura y fresca, mediendo a palma y mapora, mañanita, mañanita. Raya el sol en la inmensa llanura araucana, allá en las sabanas del Topay. Hace años que no te veo, que no te veo, cajón de Arauca pureño. Como te recuerdo aquí con 100 leguas de por medio. Cariñoso, besándose allá muy lejos. Para llevar las reses de la sabana al corral, el jinete y el caballo comienzan a trabajar, entregando su corazón y también su habilidad. El vaquero se gana el caballo días antes de salir a la sabana, y a voluntad de caporal se señalan los que se van a domar. En el día de mi partida desde Tacuana y principio, en el cañón de los indios tengo muchas amigas. Solidarias las madrinas hacen que el potrón se ate para siempre a su jinete, perdiendo su temperamento salvaje y la libertad de la inmensa llanura. Cuando se recorren las sabanas, se percibe el aroma y la grandeza de la llanura. Y no hay humano que deje de sentir respeto por tan gran inmensidad. Todo lo que está vivo en el llano sale del monte a la sabana, mostrando la hermosa y agreste forma de la vida en la hermosa llanura araucana. Inspiración, y cómo vuela mi canto detrás de tiple y bordón, cuando suena un pajarillo, carnaval o cimarrón, la quirpa, el zumba que zumba, nutre mi composición, dándomele gracia al canto propio de mi corazón. Ya rodeado el ganado se logra encerrar en el corral. Allí dentro la fuerza bruta gira y se manifiesta sobre sí misma. Sin perder la tradición en el llano, se trabajan de nuevas maneras. Estas formas de trabajo benefician al ganado y lo hacen más productivo.
Bajo el sol de esta llanura, la faena diaria de los vaqueros no distinguen entre obligación y placer. Atravesando sabanas, banquetas, caños y esteros, no le temo a los peligros que abundan estos terrenos, porque la fe y el valor siempre conmigo los llevo. Voy con rumbo hacia el poblado, hasta Uramena, que esta noche tengo un vuelo de echar un contrapunteo con un cámara violento. Me dicen que es relancino, que es relancino como el tigre en el acecho, y que no ha habido contrario que lo calle con un beso. Me demoro en Chitamela antes de llegar al pueblo. Al otro día hay nuevas faenas en el Topay. La existencia continúa, así como transcurre y fluye la vida en la inmensidad de las llanuras araucanas.